Tere hommikust, ässad! Alustame siis klassikalise raketi nädala eelvaate kõnega, kus siis kõigepealt vaatame üle uudised, siis vaatame suuri timeframe'e, paneme paika mingi nädala sellise kondikava ja siis tõenäoliselt valime välja sellised mõnusad introde setup'id, mida me saame reaalselt enda jaoks siis mõnusalt ära kasutada, mille pealt me saame kasu lõigata, vaatame, kus tekivad erinevad ägedad võimalused ja pange palun chati enda igasugused nägemused, mida te näete. Pole olemas õiget ega vale, nagu take it super easy, ärge üldse nagu stressake mingi asjad üle ja teeme siukse ülimõnusa informatiivse kõne. Nii, esimene asi ikkagi Forex Factory reaalselt, kui me lahti lööme, siis esimene pauk oli niimoodi, et vau, ammu pole näinud tegelikult. Me võime ka seda öelda, et eelmine nädal oli ju pigem rahulik uudiste poolest, eks ju. Samas dollari indeks oli täiesti omas maailmas elas, on ju. Üli bullish, on ju. Et kui me vaatame selle nädala uudiseid, siis esimene asi, mis koheselt silma torkab, on ju ilmselgelt see, et meil on punased kaustad absoluutselt domineerivad. Nüüd teine asi, kui me vaatame reaalselt nende uudiste sisu, mida huvitavat meil see nädal tuleb, siis täna 3. mai, eks ju, kell 5 hakkab USA dollari, tuleb Jolts opening, samamoodi väga nagu high impact uudis. Erilist mingit liikumist ma tegelikult ei oota tänasest sellest uudisest, on ja põhjus ka siis sellepärast, et ma arvan, et kes siin natuke kauem on kaubelnud ja värk, et te olete ka nagu aru saanud sellest, et kui meil ikkagi on nädala jooksul tulemas mingi väga high impact uudis, on ja selle all ma hetkel mõtlen siis Federal Funds Rate'i, kui te näete, kus siis tegelikult juba meedia ja isegi Forex Factory ennustab siis, et nad langetavad seda funds rate'i, mis on väga major asi tegelikult üldse maailma majanduses ja kuidas see võib turgudel kajastuda, siis ma ütlen ausalt, ma olen nagu ülipõnevil, et nagu mis saama hakkab, arvestades, mis maailmas toimub, kuidas tiksi on liikunud, et see on kindlasti asi, mida oodata. Ei tasu üldse kiirustada, et nagu kui täna ei leia mitte midagi, siis homme või vahet pole isegi, kas me nagu sellel päeval ei saa, vaid lihtsalt see ma lihtsalt tahaks juba teada tegelikult, mis saab, on ju. Et ühesõnaga, see on kindlasti meie selline selle nädala nagu nael, kui nad päriselt ka neid nagu muudavad, siis jah, ütleme niimoodi, et ma arvan, graafik nagu karjub selle järgi, siis ütleme niimoodi. Muus osas suhteliselt nagu rahulik teiste paaride pealt, et NZD-l siin homme tuleb meil mõni süük uudis, jällegi meile eestlastele on NZD aud, nad ei ole siuksed paarid, mis väga resoneeruvad meiega, just see ajaline aken, et nagu enamasti ma magan nagu sellisel ajal, eks ju. Ehk siis sellepärast ma ei pööragi väga palju tähelepanu NZD-l või Audile, eks ju. Järgmine neljapäev, mis me näeme, et GBP on täiesti staar, siis ütleme siis selle päeva jooksul kell 2 päeval meil ideaalsel ajal tuleb nagu terve hunnik posu uudiseid, samamoodi, mis resoneerub ka USA dollariga, et funds rate'id on ja tahavad nii-öelda forecasti järgi muuta, siis samamoodi GBP-l official bank rate ja nagu näete, et samamoodi muudetakse, ehk siis nagu be prepared, risk management nagu see on absoluutne nagu võti selles mõttes, seal on nagu üldse tegelikult kauplemises nagu risk management, see on kõige algus tegelikult, sest see on nagu üks asi, mida te saate reaalselt ise kontrollida, teine asi on stop loss, on ja kolmas on muidugi su enda see state of mind ja kogu siuke stuff, mis on samamoodi ülioluline. Ehk siis ma räägin, see nädal tuleb eriti epic nagu ja pluss reede NFP ka veel USA dollarile ja siis Kanada dollarile tulevad välja nagu need töötukassa määrad ja nii edasi, et sellest peaks tulema üks päris vinge sõitma, ütlen ausalt ära, et kui me arvestame puhtalt seda uudiste nagu datat siin juba, et mis saama hakkab, eks ju. Nii, suures pildis dollari indeksi esimene asi ikkagi, mis tuleb ette vaadata, vaatame ära, et kus ta on ja nagu siin kõne alguses tegelikult Kev või keegi juba ütleski, et ta tegelikult resoneerubki meil siin huvitavates high'des, kus siis tegelikult me oleme nüüdseks uuesti tegelikult genereerinud equal high'd, mis siis mõnes mõttes ikkagi on tegelikult meil tuleviku target, on ju. Kui me vaatame nüüd seda, kuidas, mitu nädalat me oleme lihtsalt tuimalt üles kütnud, on ju, siis ma ütlen ausalt, ega siin hetkel ei ole tõesti mingit sellist huvitavat märki, et ma nüüd tahaks hullult tiksi vastu shortida, et vastupidi, mina isiklikult propageerin täiega seda trendi suunas tehingute otsimist, trend is your friend, isegi kui sa saad nagu stop lossi, vahet pole, minu arust see on ikkagi, see tassib rämedalt edasi, psühholoogiliselt inimestel on nagu kuidagi
kuidagi nagu sisse jäänud või see, et nagu lihtsam on otsida reversal, et kui tegelikult ei ole ja nagu selles mõttes, kui sul on trendi suunas, kus on alati targetid olemas, et üks asi ongi see, et sa saad aru, et okei, meil on küll uptrend, aga sul reaalselt targetid pole, siis tõesti on veits shady, lasedki tüübil, selle graafikul, siis lased lihtsalt olla, vaadatagi, kuidas ta käitub, kas ta võib-olla genereerib targetid juurde või mida iganes on ja see kõik on ju, see on see hinnaliikumine, mida me reaalselt peame lugema. Aga kui ma vaatasin veits vasakule, weekly timeframe, väga arvestatav timeframe, samamoodi monthly'ga lähevad kokku. Meil on tegelikult väga-väga ilusad tugevad targetid üleval olemas, massive imbalance ala. Meil on genereeritud siis ikkagi liquidity, me oleme super bullish. Kui ma vaatan väiksemaid timeframe, 2 tundi, 4 tundi ja niimoodi, siis tegelikult siin samamoodi, et konstantselt me näeme, kuidas struktuuriliselt me holdime, me oleme ikkagi bullish tsüklis, veel väiksemate timeframe'ide peal on siin väga kenasti näha, kuidas sihuke uuesti liquidity on formuleeritud, ehk siis igat pidi soovitakse hetkel sõbralikult, et see pole mingi finantsnõu ega mitte midagi, see on puhtalt see, mida ma näen, mida need küürud mulle räägivad ja mida see turg mulle üldse nagu öelda tahab, on ju. Et bullish on hetkel see suund ilmselgelt, eks ju. Nüüd, kui vaadata dollari indeksi pealt, siis tegelikult üks koht on päris huvitav, kuhu ma tunnen, et ma tahaks täitsa alerti panna, on siis see 2 tunni või tunni aja, imbalance, kus siis on varasemalt tugevalt manipuleeritud turgu ja seejärel ikkagi üles sõidetud. Ideaalses maailmas on ja liquidity võiks alati alles jääda, võib-olla siis resoneerumegi siit natuke allapoole mingi tänase päeva jooksul või mis iganes vaata. Aga point on selles, et see on kindlasti koht, kus ma tahaks siis näha nagu korralikku siis tunni ja timeframe, ma ütleks isegi, et 15, paneme 5-15 min reakumulatsioon, mis siis tegelikult tagab mulle sellise väga soliidse confirmation ja samamoodi tagab mulle sellise ülihea sellise risk-reward ratio. Ehk siis see on minu point, aga kindlasti ma ei hakka nagu turge vaatama niimoodi, et ma nüüd tahan siit selli panna, ma lihtsalt, see läheb minu loogika vastu lihtsalt, et võib-olla mõnel on siuke idee, pole paha vaata, selles mõttes, et anything can happen ja sellepärast ma ütlengi, et mida rohkem me arvutleme, seda rohkem nagu seda põnevam on või kuidas ma ütlen, et nagu ma sellepärast ma küsingi, et pange palun nagu chati igasugused analüüse või avage mikker või lihtsalt rääkige kaasa, nagu, et see annab tegelikult üli palju juurde, pole olemas õiget ega vale, kõiki võib juhtuda nagu siuke huvitav lähenemine, eks ju. Nii huvitav. Turud on nagu inimese psühholoogia vastased, et alguses nagu see on lihtsalt kuidagi alateadvusse nii tugevalt sisse koteeritud, et sa otsid nagu seda maksimaalselt rasvast ampsust, ülisuurt ampsust, siis kui turg ringi pöörab, et mõtle, kui ma saaksin siit nüüd, kui ta ringi pöörab, vaata. Ja ma arvan, et päris paljud inimesed mõtlevad täpselt samamoodi. Ja tegelikult on see, et sa võid ju ainult kas või 30, 40, 50 pippi sõita mingis suunas, et kui sa iga päev saad selle väikse kas või isegi 20 pippi, kui sa stabiilselt hakkad saama iga päev trendi suunas, seda isegi 20 pippi, et tegelikult lõppkokkuvõttes see compoundib nii hästi ja see dopamiin, mis sa sellest saad, nagu, et see, kui sa otsid seda ühte suurt nii-öelda tükki, tahad, et siis saada peale, kui turg ringi pöörab, siis sa pead olema valmis selleks, et sa 50 korda võib-olla pead kaotuse vastu võtma ja enamiku inimeste psühholoogia selleks valmis pole. That's it. Ja, täpselt. Võtad sõnad suust, väga hästi öeldud. Nii, liigume edasi. Eurust on olemas küll väga nagu selline tugev target ikkagi allpool, samamoodi genereeritud liquidity, trend on ilmselgelt bearish, aga tegelikult see price action, ta on küll hetkel meil täiesti selline, et struktuuriliselt me näeme ära, et iga timeframe, mida me sirvime, bearish. Ma markeerisin ühe huviala endale peale, vaatan, kuidas ta reaalselt käitub. Ma ei kasuta limit orderit, sellepärast, et mul ei ole vaja reaalselt esimesena saada see peale, mul täiesti savi, mul tahan lihtsalt aru saada, kas see price action on selline, kui ta on, ta annab mulle confirmation ja ma saan sobiva risk-reward ratio ja nii edasi, siis ma nagu lihtsalt vajutan nuppe ja see kõik ongi süsteem selles mõttes, et ei ole mõtet kaubelda siis emotsioone, ma ütleks. Igastahes see on selline esimene huviala, kus mul on paigas alert, meil on siin varasem selline imbalance, täiesti filled price action, all on olemas tugev liquidity target, siit võiks olla kindlasti TP1, ma ütleks, et siia võiks juurde kirjutada, et min RR 1.3 nagu minimaalselt. Need minu ideed tulevad kõik sinna meie raketi Discordi ka, et kes võib-olla hetkel järge ei jõua pidada, siis pole hullu, saate pärast ise üle vaadata.
ning samamoodi ikkagi tuleviku target, et kui me siit peaks hakkama nüüd normaalselt kukkuma, mis on täiesti reaalne selle nädala jooksul, et see võib olla siuke isegi mõnes mõttes nagu tagasihoidlik target arvestades, mis uudised meil tulevad, aga igastahes see on kindlasti üks väga-väga hea koht, kus maksta endale, võtta profiteid, teadvustada, et selline koht üldse on. Mul on peale markeeritud 4 tunni target zone, 2 tunni institutional candle, ehk siis seal läheb hästi palju kokku meie selliste otsitud asjadega, ma ütleks nagu. Aga Eurust ei ole hetkel tõesti mul nagu selline prioriteetpaar, et ma lihtsalt jälgin, mul on alert paigas, kui annab, siis vajutan, kui anna, ei ole mitte midagi üldse nagu lugu sellest. Põhiline, mis mulle kõige rohkem hetkel meeldib, on AUD USD, selline samamoodi, bearish, ikkagi suund on kõikidel väga-väga sarnane. Mulle väga meeldivad need struktuurilevelid, kuidas me saame, lihtsalt näeme, et see on bearish, meil on toimunud liquidity run'id, meil on A-st B-ni ilusad turu range'id peal. Kuna ma vaatasin ikka natuke suuremaid timeframe, et 4 tunni huviala on see esiteks on ja väiksematel timeframe'idel on siin imbalance veel siis 2 tundi, tund aega, siis minu jaoks selline minimaalne confirmation on ikka 15 minuti redistribution selles alas. Ehk siis see annaks mulle nagu selle confirmationi. Samamoodi ma tahan kindlasti näha, et struktuuriliselt suuremad timeframe'id 4 tundi, 2 tundi. Me võime nagu wikiga üle käia, et see ei ole üldse probleem, aga me ei tohiks reaalselt üle nagu close ida. See on juba esimene siuke red flag, et nagu see tehing ei ole meant to be ja siis las ta lihtsalt teeb oma asja edasi. Aga hetkel, kui ma seda price action'it vaatan, siis mul on olemas korralik huviala, mul on olemas mitu tugevat targetid, et see alumine huviala, kus on siis target zone 4 tunni imbalance 50%, et see on kindlasti siuke take profit 2. Esimesena, kui me vaatame siia, siis me näeme ära, et massive siuke imbalance, see võiks olla target 1 zone tegelikult, kus kindlasti tasub võtta profited, et ei pea alati võtma nagu max. Max on minu arust võimatu võtta. See võib-olla ongi see, mis inimesi natuke segab, aga tähtis on lihtsalt teadvustada, kus on su huvialad, secure'ida midagi ära ja täpselt nagu aeg on lihtsalt see, nagu kuidas see töötab, et sa lihtsalt compoundid, eks ju. Et see on kindlasti üks esimene paar, alert on paigas ja lihtsalt ootangi, vaatan, kuidas ta reaalselt välja mängib. Limitit ei pane, ei ole vaja S-ana peal olla, eks ju. Et hästi siuke, tegelikult hästi lihtne, see on hästi lihtne paar minu arust praegu, mida vaadata. Teine, GBP USD. Eile siis tegelikult oli meil siin toimus siuke korralik redistribution, kes nägid selle ära. Need nägid, oli tegelikult pakkus võimalust küll, et vajutada shorti. TP1 olekski pidanud olema enam-vähem siin, ehk siis oleks võinud midagi väljas olla. Ma isiklikult ei treidinud eile üldse ja nüüd, kui ma vaatan seda turgu, siis tegelikult, mis meil siin toimumas on, samamoodi tegelikult nagu AUD USD-l, et suurematel timeframe'idel ilusti kenasti näha imbalance alad, formuleeritud liquidity. Kui ma scrollin alla veits, ma näen ära, et mul on tugev siuke target zone. Kindlasti see ei ole siuke koht, kus ma ütlekski, et see on TP1 vastupidi, TP2, TP3, kuidas keegi tunneb, kuidas ta tahab, aga see on jällegi siuke koht, mis võiks olla igal inimesel peal, kes tunnevad sellest paarist huvi ja ülimagus koht, kus võtta jälle partial profit'id, eks ju. Ja täpselt samamoodi nagu AUD USD-l, huviala peal, alert on paigas, ootan reaalselt jälle distribution skeemi ja reaalselt ootangi, ei pane limitit ja lihtsalt chillin ja vaatan, kuidas ta käitub. Ja kasutan alerte, selles mõttes alertid on nagu nii olulised asjad, mida võiks iga inimene nagu sisse endale programmeerida kuidagi, et kasutage neid nii palju, kui antakse. Trading View isegi muutis nagu mingid reegleid siin mõnda aega tagasi juba, et mingi pro-pakettidega kunagi sai 10 alerti ja nüüd saab 20, ehk siis jah, kasutage, mis on antud nagu. Samamoodi muidu hästi lihtne paar, et selles mõttes ma arvan, me kõik nagu saame aru sellest, mis siin toimub ja nii edasi. Siis mul oli midagi veel huvialas, ma kohe checkin üle. Eur JPY kusjuures üks väga siuke huvitav paar. Ma ei ole seda väga üldse treidinud, aga mulle meeldib see struktuuriline ülesehitus, kuidas ta läheb vastupidiselt siis teistele paaridele. Et see on siis esimene paar, mida me tõenäoliselt saame osta. Meil on tegu siis väga korraliku uptrendiga. Kui me vaatame ära, kuidas see price action on reaalselt hetkel formuleerunud siia, eks ju, siis me näeme ära, et siit on ilusti tugevalt manipuleeritud välja, liquidity on taken, meil on turg reaalselt puhtaks tehtud, nagu ma ütlesin, me oleme bullish, samamoodi, mis mulle meeldis,
et me oleme ikkagi ülesse poole ikkagi suutnud väga ilusat equal height formuleerida, samuti on meil olemas siin niisugune tugev imbalance ala. Jällegi ei kasuta limitit, teadvustasin endale, et kus on minu huviala. Ma nüüd ei tea, kas see vist äkki on nädalavahetuse market cap või midagi, ma ei tea, sest ta näitab mulle ainult seda tunni aja timeframe'i peal. Igastahes vahet pole. Point on selles, et siin on toimunud varasemalt reaccumulation, meil on üleval väga-väga korralik formuleeritud liquidity ja nüüd ma ootangi seda, et ikkagi mitigeeriksime sellest price actionist välja. Jällegi me vaatasime natuke suuremaid timeframe'e kui siin mingi 15 minutit ja pool tundi, siis see ongi see põhjus, miks ma kirjutan see peale, et 15 minuti reaccumulation, täpselt samamoodi selline korralik skeem, mis reaalselt võtab aega, on ja näiteks nagu see võttis üks päev, et saage aru, et nagu reaalselt üks päev oodata oma huvialas seda hinnaliikumist või seda skeemi on täiesti fine, nagu isegi 2 päeva on täiesti fine, nagu see ongi see, et ei ole kuskile kiiret tegelikult ja tuleb nagu ülirahulikult seda asja võtta, et kui see, ma arvan, te saate aru ja resoneerute selle teemaga küll. Ehk siis see on ka kindlasti paar, mis tuleb Discordi chati, alertid on jällegi paigas, kõik on tegelikult peal, kus on targetid, et kindlasti ei tasu nagu mõelda seda, et kui siin on nüüd 15 minutit reaccumulation, on, mis tagab sulle selle siis entry koha stop lossid ja kogu selle risk reward ratio, on ja siis tegelikult ikkagi nagu huvialades, tugevates institutional kohtades tegelikult tasuks endale midagi maksta ja vaadata ja trendi suunas on mõistlik midagi ette jätta, aga kindlasti nagu TP1 ikkagi varasemalt välja võtta, samamoodi ikkagi vaadata, kus on imbalance ala, et makske lihtsalt endale sõbralik soovitus nagu ausalt, et see ma ütlen, see pole mingi finantsnõu ega mitte midagi, aga see on lihtsalt aga suures pildis me oleme ülibullish, siin on väga suur potentsiaal, aga lihtsalt anname talle aega, las ta teeb oma asja ja ongi siuke rahulik. Ja rohkem mul reaalselt ei ole vist. Eurkäed on tegelikult ka, mis ikkagi oli, ma vaatasin siin nüüd peale. Ja eurkäed samamoodi, pole ka mingi hullpaarvid on kogu aeg nagu hullult huviorbiidis, aga mulle meeldib lihtsalt see trendiv turg. Ma vaatasin, kuidas see price action on ennast reaalselt ehitanud. Meil on juba toimunud siin, meil on märgid redistributionist, me teame, et me oleme üli bearish, meil on varasemalt maha jäetud selline tugev, ilus imbalance ala, eks ju, ning samuti, mis meil on olemas selline mõnus trendline liquidity, mis siis justkui nagu vihjakski sellele, et me tegelikult tahaksime selle välja süüa. Samamoodi kirjas on, et 5-15 minti redistribution, struktuuriliselt ikkagi tahaks jääda meie siis sobivas suunas on ja bearish, ma mõtlengi siis suurema timeframe'i candlestickide close ning seejärel tegelikult targetite leidmisega samamoodi ülilihtne. Kui me vaatame seda hinna liikumist, on massive imbalance, on kindlasti target 1 zone, siin on märk, et võime vabalt nagu akkumuleerida, on, et siis läheme hoopis siit ülesse, et see on üks nagu hästi tugev põhjus, miks siit just reaalselt nagu maksta endale. Ja suures pildis, kui ma vaatasin isegi natuke veel allapoole, siis te näete ise, kui suur tegelikult on see daily imbalance mul siin, et see on nagu siuke massive target, mis tekitab minus huvi ja jällegi alert on paigas, kõik on tegelikult teada, targetid on teada ja tasub lihtsalt oodata ja take it easy. Aga nii palju minu poolt, aitäh teile, ma kuuleks hea meelega teid ja kui on küsisid, siis nagu küsige ja ma hakkan vaikselt neid charte siia meie chati postitama. Nice ju. Mõnus, põhjalik, kõik üle käidud. Väga nice, täiesti nõus. Nagu sõnad on suust ära võetud, sellepärast tahaks ise ka midagi näidata, aga kui sa üks ühele kõik lahti seletad ja samamoodi trendi suunas kõike võtad, siis nagu ei olegi midagi üle korrata, minu poolt vähemalt. Taavil on kindlasti kullast rääkida ja natuke teistest paaridest. Yes. Kohe võtame sina. Aga eurkäed on Kapu just võtsid selle ette, siis ma vaatan täpselt sama asja, sellepärast, et me oleme ilusti teinud nii-öelda siis daily struktuuri 50% retracementi, me oleme teinud juba nii-öelda siis redistributioni ja see sama liquidity trendline, mis sa sealt tõmbasid nagu täpselt sama ja väga hea näeb välja. Aus.
ja kuulge hommik minu poolt ka kõigile, kes te olete siin toredate 24 inimest, 23 poolt. Nii, kulla poolest, võtta tegelikult enne Toltsi ette. Et ma tahan ühe asja lihtsalt enda poolt ära märkida, mis Kaspar rääkis hästi, näitas ka intraday timeframe'ide, kuidas tegelikult meil ongi dollar ülimalt bullish. Mulle ainus asi, mis siin pakub huvi, on nüüd viimane base candle, kus me siis uue high moodustasime, et see demand to supply switch on meil tehtud. Tegelikult me oleme nagu breakinud juba sellesse nii-öelda sisuliselt daily balance'isse, kus meil on siis nii-öelda antud luba, et me võiksime treidida kas juba järgmist base candle'i välja, et vaadata kindlasti ka vasakule. Olen märkinud peale siin selle break of structure'i suurema timeframe oma, mis siis oli see weekly, monthly nii-öelda target on ju, kuidas me siin bounce'i saime ja samamoodi väiksem timeframe'i tegelikult. Ma võtan korraks neid asju siin vähemaks, ei ole oluline enam. Et nagu näha, siis tegelikult see toimub täpselt jälle sellest nii-öelda breakerisse tehing, kus me sellest weekly'st läbi treidisime ja siis tagasi breakerisse ja oleme selle retestiga nii-öelda võimelised ka ülespoole sõitma. Et meil on siin ülepool ilusti bounce'ime monthly, weekly ja ka muudest väiksemate timeframe'id huvialades, kus meil on siis see nii-öelda see kast, kus on juba breaker. Ma toon selle korraks silme ette ka, et inimesed saaks aru, millest ma räägin. Weekly nii, me peame täitsa tagasi minema. Räägin siis sellest kohast siin, kus order flow sai breakitud ja see retest nüüd selle order flow breakile oli saamata, ehk siis tegelikult ka ilus bounce'id, see reaktsioon juba tuli, võttes välja kõik eelnevad high'd, ehk siis meil on liquidity run ka teostatud, meil on kõrged hinnad. See nädal teime ette ka juba, Kaspar rääkis samamoodi väga palju turgu liigutavad uudiseid, on kindlasti põhirõhku saavad need kolmapäeva õhtused Federal Funds Rate'id ja FOMC meetingud ja statement'id ning siis reedene NFP ehk siis meil on ilmselt meeletult volatiilne nädal tulemas võrreldes eelnevaga, et eelnev nädal me ei näinud ka väga erilisi uudiseid. Et sellest tingituna tekitab minus juba vaikselt ütleme ammu tegelikult juba meelt, et dollar on nii kaua üles läinud, et millal see retracement tuleb. Selleks on küll aga vaja konkreetsemaid märke näha, et kui ma isegi line chart'i peale viskan, siis tegelikult on näha, kuidas me hoiame struktuuriliselt ikkagi bullish trendi. Aga vaatame sellele weekidega, me oleme läbi treidinud sellest viimast demand alast, mis uue high saime moodustada, nii et on reaalne, et me võime hakata nägema, kas siis intraday peal mingiseid retracement'e ja siis järgnenud huvialad on juba tegelikult on ju veel päris palju sinna allpool, et ruumi alla on tulla kõvasti, lihtsalt ma ei ole veel isiklikult absoluutselt kindel, et me siit sodis kukkume. Üks alert on mul siin maha sätitud, läks see pole asja peale, et selle eelneva struktuuri alla, isegi kui ma tegelikult 4 tunni peal panen line chart'i peale, siis on tegelikult näha, kuidas see low endiselt ikkagi hoiab, et pole veel päris ideaalne. Kui me oleks nagu näinud, et 4 tunni peal juba kasvõi natukene see low siit läbi 8 tunni peal, mis iganes muud timeframe'id, kõik võib siit läbi lapata, et tegelikult ta hoiab. Ehk siis veits ma leian, et on vara. Kas me moodustame siia redistribution ja suudame low breakida, siis juba vaataks nagu selles mõttes tugevamaid sell tehinguid hetkel, aga jah, nagu paistab asi kõik siuke välja, et me tahame lihtsalt veits ülespoole või suruda. Intraday peal order flow sai breakid, ma vaatasin 15 mintsi, kui siin Kaspar rääkis, siis higher low, higher high, break of structure, et nüüd on küsimus, mis me siin imbalance'is teeme, muidugi väga ilus liquidity, jääb ka siia nii-öelda Asian liquidity alla sisuliselt, siin treidid tegelikult New Yorki lõpp, Asian liquidity on meil siin vahel juba sisuliselt välja võetud, aga eks näha, kuidas siis price action formuleerub, et täna ma ütlen ausalt, et ilmselt enne Federal Funds Rate niikuinii väga erilist nagu sükest tormi ei toimu turgudel. Et pigem ootan seda homse õhtu Federal Funds Rate, aga selleks hetkeks tahaks nagu saada potentsiaalselt mingi tehingu juba sisse ja siis, et oleks break even'is ja kui ta sõidab meie soovitud suunas, sest et me ei tea kunagi, lähete üles või alla otseselt, nii et sellest ka tingituna jälle mainin ära, et olen nii sellerite kui siis nii müüjate kui ostjate poolel, et ei vaata ainult ühte suunda. Et siuke värk. Vaatan ka tegelikult Taavi niimoodi see koht, mis sa just sealt välja tõid, vaata see Aasia liquidity kõrval on ja mulle meeldib see, kus me selle reaktsiooni saime, et üldse alla tulla 15 minuti nii-öelda siis struktuuri breikida ja
ja sealt, kus hind ka praegu on, seal on näha, et 15 minuti struktuur paremal on sellest kohast saime bounce'i, sealt tuli 15 minuti struktuuri break ja seal on see Aasia liquidity kõrval on jep ja Aasia liquidity peal on see imbalance. Mul on alert seal, et ma vaatan praegu sükest nii-öelda siis turu liikumist, mis siin enne London session algusest hakkab toimuma. Siin on huvialas väiksemate timeframe'ide liquidity run ehk distribution on ju buyerite climax ehk siis ostjate jõud sai otsa. Me formuleerisime siin samamoodi väiksemal timeframe'il reaccumulation ehk tegelikult seda võib võtta kui siis buyer climax'ile testina, retestina ja see on nüüd järgmine retest on ju, ehk siis order flow tegelikult juba vaikselt on sees, nüüd lihtsalt on küsimus, et vaatame, kuidas täna päev välja joonistub. See ongi ainus asi tegelikult, mida ma tahan näha. Kas me saame siis selle bounce'i, see on nii lühikese aja küsimus, et siin lihtsalt tasub oodata. Ei olegi mitte midagi muud, et minu arust kiiret ei ole mitte kuhugi. Nii et väga easy ja väga rahulik. Kui hind näitab meile, et ta tahab alla tulla, siis ta näitab seda ikka korralikult selles mõttes. Nii, aga kuld on ju kulla juurde isiklikult. Ma panin nüüd sinna kulla chati ka meil gruppi. Panin oma nägemuse asjast ja isiklikult on mul 2 limitit paigas. Üks limit on siis 23 tunni ala openis, stop loss on 50% peal, teine limit on 50% peal ja stop loss on siis siin supply zone'i all, vabandust, demand zone'i all. Et need 2 limitit on mul paigas, väga lihtne, küllagi konservatiivne target, daily selles mõttes target, kus meil on liquidity run jällegi, et ei toimunud, siin oli see kas küsimärk, kas see on break of structure või sellest saab liquidity run on ju. Aga mida me tegime oli nagu näha tagasi jälle breakerisse ja koheselt treidisime alla, et Kurst Ever, ma vaatasin ka täna hommikul oli kirjutanud, et kas ta otsib siit 1917 alast sel tehingut, väga hea silm, et märkas seda kohe on ju. Iseasi, kas ta siia peale sai, et seda ma ei tea, mina isiklikult teda ei sellinud on ju, et nädal lõpp, see oli juba 28 oli meil 4 päev, mina murust 4 päeva, aga me ei teingi rohkem treide, esmaspäeval, teisipäeval oli mingi 2 treidi, mis ma tegin ja that's it, põhimõtteliselt 2-3 treidi nädal. Isiklikult võtsin eelmine nädal -1% ja ei tunne sellest mitte mingit kahju, et see on -1%, ma ei pannud mingi 20% oma kontost paaki ja see on tegelikult ühe treidi küsimus on jälle tasa tehtud ja mitmekordselt. Et kuna me teame, et risk-reward ratio ja money management on 2 asja, mis meie kasuks töötavad, siis nendest aru saades ongi need gainsid täpselt niimoodi. You win some, you lose some. Aga jah, kuld selles mõttes treidib juba küllaki lähedale, alertid nagu ikka, miiniväli on paigas nii üleval kui all, et siis olen teavitatud sellest. Ja kui see ala ei hoia, siis on to the next ja järgmise juurde, nii et polegi mitte mingit sellist pikevat teksti. Miks ta mulle meeldib, et see ei ole suvaline lihtsalt nagu 23 tunni huviala, kuhu ma enda siis nii-öelda limiti panen, vaid see on konkreetselt breikinud eelneva struktuuri, mille on retest saamata jäänud, ehk siis ta on ikkagi valid nii-öelda struktuuri punkt on ju. Et ei ole päris nii, et panen lihtsalt kuhugi ja siis vaatame, kas läheb. Et kõige on ikkagi mingi põhjus olemas. Nii et see on see, mida ma vaatan kulla jaoks. Sell-tehingud kindlasti juhtud üle poole, et ehk siis sell-tehingutest hakkame rääkima siis, kui me sinna jõuame. Praegu nagu veits vara, aga vaatame, kas me suudame sinna üles suruda, ennast suuda ja siis võib-olla potentsiaalselt juba sell-tehingud allapoole. Kuigi üldse imestaks ka, kui me saame siit bounce'i, kuna ta on see breakeri ala on ju, et me saame bounce'i täiesti juba reaalselt ka siia kõrgemale nii-öelda siis order flow breakeritesse, kus meil on liquidity run. Siin on order flow break, imbalance vahel kindlasti väga tugev target on siin üleval, ütleks täitsa isegi 8-0 põhimõtteliselt, whole levelina 7-5-8-0 kandis. Nii et need on siuksed asjad, mida ma kullal siin jälgin. Ja need uudised, mis tulevad, võivad väga hästi mõjutada, nii et ja ilmselt kohe üks mu tehingutest aktiveerub. Nii et vaatame, Asian load väljas, mida me tihti peale teame on ju, et kas siis liquidity run Asian load'ale, Asian high'dele ja siis võime juba reverse'ida teisele poole. Siuksed mõtted, GVP Chapi panin ka kerge update'i grupist, ma isiklikult ei saanud see peale eelmine nädal. Jäi veidikene puudu minu sellest ülimalt discounted huvialast, mis oli siin all. Küll aga siin breakeris pakkus lihtsalt ebameeldival ajal, õhtusel ajal juba ei tahtnud ööseks panna selle suure kõikuva spreediga tehingut sisse. Küll aga siin oli täiesti ilusti formuleerunud reaccumulation, kus tegelikult oleks saanud ta peal. Ma ei oska öelda, kas mõni või grupis sai saanud, aga igastahes mu idee jõudis vastavasse idee gruppi, nii et sinna me oleme liikunud.
see on ka endiselt, kuna me eelmine nädal ei saa seda tehingut, siis see on selle nädala muusika minu jaoks. Vaatame 23 tunni huvialad on mul peale märgitud. Seletan kiirelt läbi. Baas Candle, mis breaki struktuuri on ju, konkreetne alamus ehk siis versioon 2 breaker. Kui jõuame siia, siis otsin siit potentsiaalset tehingut ja samamoodi versioon all siis 1 on ju, mis täiesti discounted ala. Aga vaatame enne, mis toimub selles breakeris. Nii et GBP Chapi ja kuld on minu jaoks need põhiasjad, mida ma see nädal jälgin. Kui dollar näitab meile ikkagi distributioni joonistab välja, siis hakkan ka teistest paaridest rääkima, aga isiklikult leian, et hetkel on veits vara. Ja muid asju mul ei olegi nii palju stoksidest, võin korra üle käia, kus ma eelmine nädal siis rääkisin, kui alustame Nasdaqist jälle, et Nasdaq oli breakinud nüüd meil eelneva low. SPX ei olnud veel järgi jõudnud, treidis kusagil siin, nüüd on SPX selle breakinud, US30 täiesti treidis siin keset imbalance'it ja US30 läheneb ka sellele breakile. Kas siin tuleb sisse divergence või me suudame samamoodi breakida nagu teised 2 indeksid, mis on nagu suurem tõenäosus, et kui 2 tükki ees lähevad, siis tõenäoliselt läheb seda 3. ka. Või me näeme siin ära, et SPX-i ja siis Nasdaqit manipuleeriti, tehti liquidity run ja sõidame ülespoole, ehk siis nagu US30 väga hästi bounce'ib praegu meil eelnevast low'st. Meil on potentsiaali tulla siia üles küllaga, nii et selles osas ka veits elame-näeme on ju. Kuigi US30 on stoksides kõige manipuleeritum, SPX minu arust on olnud kõige puhtam, nii palju kui ma olen backtestinud teda, et tasub sellega arvestada. Ja jah, rohkem mul ei olegi, nii et aitäh, kui kellelgi on mingised chartid, mis ta tahab üle vaadata, mingi paarid, siis andke märku, aga tundub, et hetkel chatis igastahes on vaikus, nii et mina olen järje üle. Tänud. Tänud. Tšekkaks BTC, et on mind kuulda. Yes, sir. Väga tore. Tore on tagasi olla raketi hommikul London sessioni kõnes ja vaataks, mis siin toimunud on. Suures pildis ei ole mitte midagi erilist toimunud, et meil on endiselt siis nagu aeglane bearish liikumine sees. Ja seda, mida Taavi siis rääkis just, et nagu stock market on täpselt nagu sellises kohas, kus ta võib hakata siit bullishit liikuma üles, et see potentsiaal on tõesti olemas. Kuid ma nagu BTC peale läheks, siis ma vaataks ikkagi see kõige huvitavam ala, kus tahaks ikka mingisuguse manipulatiivse sündmuse tagajärjel võiks külastada minu arust ikkagi seda 36 000 ala, et saaks siit maguse laksu sisse, et kõik need, kes siit on ostnud või midagi sellist, et nemad võetakse välja, tuleb palju liquidation'id ja värke. Aga samas VIK võiks siin nagu jääda piisavalt kõrgele, et seda saaks lugeda nii-öelda siis higher low'ks, sest et potentsiaali siit üles tõmmata on suhteliselt veel palju, et meil on siin üpriski selline tugev trendline, kus siin oli üks fake out vahel, mis on üks suur likviidsus tegelikult, et seda võiks siin nagu breakida ja nagu näha, siis me olemegi siin sellises suhteliselt kokku tõmmanud kohas, kus on nii-öelda otsuse koht nüüd. Ja praegu siit mingisugust treidi nagu intraday peal võtta on äärmiselt keeruline minu arust selles suhtes, et siit ei ütle mulle nagu graafik suurt nagu midagi. Selles suhtes, et siin charti peal ma loen, et meil on aina nagu lower low, lower high ja nii edasi. Ja nüüd me oleme siin juba täiesti kokku tõmmanud. Ehk siis nagu tunni chart ei ütle midagi, kuid see 36 000 ala, mis siin hetkel on ikka veel täitmata, vaata, kus on see max discount ala, et see juba hakkab nagu mind väga huvitama. Selles suhtes, et siin see likviidsus on hakanud ka nagu tekkima juba, et paljud vaatavad, et siin on support ja kuule, et võetaks buy sisse. Et nagu me teame, siis kõik saavad üle tavaliselt enne, kui see korralik õige liigutus tuleb. Aga suures pildis muud ei olegi midagi, et konkreetselt waiting game
istun käte peal ja vaatame, kuhu poole see asi sõitma hakkab. Ise kõhutunne ütleb, et me käime seal korraks allpool ära, enne kui üles hakkame minema. Aga that's about it, jah. Suured tänud teile ja kaunist päeva. Awesome. Cheers, buddy. Taavi, viskasin pilgu US 30 peale. Viitsid sa ekraani jagada? Vaatasin line charti pealt, me oleme nagu suhteliselt flip zone'is praegu. Meil on ruumi tulla üles täita imbalance'it ja me oleme praegu tegemas liquidity run'i. Ja, see on väga nice. Väga nice ainus, mis ongi on need teised kaks indeksid, siin intraday osas endiselt, isegi kui meil on siin order flow on ju, breaker tagasi bounce breakerisse, need breakeri tehingud need on nii tugevad selles mõttes backtesting, et reaalselt nagu võtke lihtsalt kas või see 23 tundi ette ja vaadake lihtsalt neid breakerid, teil olegi vaja isegi pisemata timeframe'i minna, et aru saada alguses, kuidas need breakeri tehingud siis toimuvad on ju. See on nii võimas lihtsalt reaalselt. Aga kui meil on siin order flow, siis isegi see intraday retracement, see imbalance fill'i on väga reaalne, kui me just siit breakerist muidugi reaalselt kohe all lihtsalt ei kihuta edasi, nii et üks mõte küll, aga see bounce'it ilusti sellest huvialast, imbalance on fillitud, ülim discounted on kõik, eelnev liquidity run kõigele sellele, mis siin internal sees oli, on ju, et rääkimata sellest loost. Samamoodi reaccumulation ilusti. Liquidity run sellele, miks ta oli nõrk low on ju, see siin sellepärast, et meil oli imbalance vahel, unmitigated supply zone, vabandust, demand zone täna täiesti vastupidi, sorry. Aga jah, üles võib täitsa vabalt see putitada siin tänase päeva jooksul, pluss rääkimata üldse sellest nädalast, et meil on ma väga ootan juba seda kolmapäeva õhtut nagu nii julmalt. Mind see NFP isegi nagu nii väga ei huvita, mind huvitab see kolmapäeva õhtu, see Federal Funds Rate, et mis nagu saama hakkab, see võib olla midagi ajaloolist, jah. Ma panin kindlasti ka endale alerdid siin, ma vaatan nüüd, et kui ta konkreetselt hakkab ülesse poole nii-öelda siis momentumiga liikuma ja close ima kõrgelt, siis ma nii-öelda siis targetiksin küll seda 4 tunni imbalance'it. Seda siis, jah? Jah. Siin on peatselt on isegi break of structure toimumas, meil on see. No line charti pealt vaata tegelikult nagu mõne timeframe peal näitab seda. See on natuke eksitav praegu. No siuke jah, piiri peal. Ootaks seda, kui see vikk nagu reaalselt, kas või tunni aja peal sul on see range. No see on konkreetest, et see on viimane high, kus meil on treidid, see on viimane low, kus meil on treidid. Et selle oskale mõtet nagu kellelgi ei saaks midagi vaielda. Et kui selle saame breigi kätte, siis vaataks reaalselt üles poole enne mina nagu isiklikult ei reageeriks. Aga jah, täitsa reaalne. Wizard arvab, et kui see sündmus on see rate hike, et siis ta pakub, et Dixi on aeglane, sest et see on tegelikult juba sellele intressi tõstmisele adjustinud, ma ei tea, mis eesti keeles on. Jah, saan aru, mis see mõtleb küll. Sama. Nii nagu põhimõtteliselt see, et BTC on nagu juba suhteliselt palju decline'inud, vaata, et rahvas arvab, et ta võib-olla decline'iks nagu veel palju rohkem, aga tegelikult ta on juba suht piisavalt. Et enamus ikkagi vaatab, et now we're going 29 tonni ja nagu niimoodi praegu. Reaalne, võime minna, võime mitte minna. See aeg näitab. Suures plaanis ei ole vahet, et kui see hirmuperiood üle saab, siis see on lihtsalt nii psühholoogiline mäng, siis kui asi sõidab üles, lihtsalt läheb, siis on kõik hops kulgenud Bitcoin siin, seal, kõik mingid värgid, särgid, aga siis kui kukub ja sul on odavad hinnad, kui sa nagu saaksid ülihäid nagu seal positsioone nii dollar cost average'i osas või täiesti, kuidas iganes sul investeerimismeetodid on, siis on inimesed magavad lihtsalt ja it's dead ja mitte midagi ei juhtu ja ilgemat. Aga mina arvan jah, et igatepidi praegu on head ostuvõimalused, nii et kui sa oled pikas perspektiivis selles sees, siis ei olegi mitte mingit vahet suures plaanis.
isiklikud arvamused sellel puhul? nojah, need on chardi peal näha need alad suurelt timeframe idel. Kui hind on väga pikalt seal koha peal olnud ajalooliselt, siis need on head ostukohad tegelikult. Täpselt, väga head ostukohad. Lihtsalt see ongi see, et nii paljud treidivad, teevad seda day treidimist, on ju, et inimesed on kärsitud ja tahavad hästi palju korraga ja hästi kiire aja jooksul on ju saada või lühikese aja jooksul. Et siis need on need põhikohad, need consolidationid, kus turg lihtsalt magab sisuliselt, kus enamus treiderid saavad tegelikult kläppi ja kaotavad nii-öelda huvi igasuguse asja vastu lõppkokkuvõttes, on ju. Sest et nad treidivad kõige nagu ebaatraktiivsemal turul, vaata kõige nagu halva momendil, aga kui seda endal teadvustad ja selle suudad nagu enda jaoks lahti seletada, siis ei tohiks üldse midagi hullu olla. Ja, et kui sa mõtled, et mis paarid, valuutapaarid või mis krüpto Bitcoin on ju, et miks on ta nii manipuleeritud? Sellepärast, et mida rohkem inimesi kauplevad seda rohkem market makerid lähevad. Nad ei lähe mingi valuutapaari juurde, kus väga vähesed inimesed kauplevad, on ju. Neil ei ole mõtet seal manipuleerida kedagi, sest raha ei liigu seal, on ju. Või nad on pigem seal, kas valuutapaari juures või Bitcoini juures, nagu praegu on ju. Bitcoin on väga manipuleeritud võrreldes siis eelmiste tsüklitega, sellepärast, et nii palju rohkem teadlikkust tõstetud selle kohta on ju, kõik need ettevõtted, kõik need investeerijad on ju, ja paljud inimesed tulevad kiiret raha teenima ja seal ongi nii palju market makeritel võimalik raha teha, sellepärast, et nii palju on võimendusega turul ja nii kaua, kui on ülipalju inimesi peal, nii kaua ka market makerid nii-öelda siis teenivad ainukesena raha ja hind ei saagi nii-öelda siis õige suuna endale ette võtta. Väiksema timeframe'il eksivad inimesed ära ja need ei näe suurt pilti ja kaotavad lihtsalt raha, kaotavad usu sellesse, sellepärast, et neil endal ei olnud distsipliini ja kannatust. Ja, aga see ongi puudulik paljudel, distsipliin ja kannatlikkus. Kannatus on võib-olla kannatlikkus ja kannatus. Kannatus kõlab nagu kannatusena. Nagu rahuliku ja distsiplineeritud inimesena. Et see asi peaks kannatus olema, see peaks olema pigem nagu midagi toredat. Aga tõsi, jah. Don't be liquidity, be patient and don't be liquidity. No. Kuule, ära ole siin mingi likviidsus. Aga tõime otsad kokku. Oli meeldiv. Oli tore, jah. Ciao.